Schéine gudden Owend, ech sinn erëm de Maurizio Cavuto. Haut si mer bei der Avant-Première vum Film Sauer. Mir sinn alleguer zimmlech opgereegt. Mol kucke wat et gëtt. Jo, e bësse, jo. Opgereegt. Ja, natierlech. Et si genuch Leit do. Jo, et ass voll. Vun eng Plaz. Dat ass alles, ech hoffen. Ech mol kucken, wat d'Leit dovunner halen. An Erwaardunge vum Film? Jo, ech hoffen, dass et e flott Film ass. Ech hunn, ech hat elo nach keng Zäit, mech domatter ausenanerzesetzen mam Film, mee ech kennen de Realisateur, den Ady, an dofir war et elo fir mech ganz interessant, och seng Aarbecht kucken ze kommen. I worked on the film, but I never, I didn't see it, so I'm hoping for the result, it's gonna be great. Schalala, ech ginn aus wéi eng Sonn. Ech sinn d'Sonn vum Sall. Bonjour. Bonjour. Vous avez deux minutes? Non, non. Ah, vous êtes de Polizist? Ech sinn Polizist, ja. Ah, absolut. Ah, oh mei, Polizist. Entschëllegt, Monsieur. Ech hoffen, dat geet net hei. Ech wier net allein, wat ze dinn. Ech wollt mech elo froen, ob ech den DJ Scarab kennen. Nee, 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 nee. Dat, déi Froe si riwwer. Ech kennen deen. Déi Froe, ah, da. Ech weess och, wou Ägypten ass. Jo? Sécher. Hues de d'Landkaart derbäi? Ech hunn d'Kaart leider net dobäi, soss giff mer dat testen, well. Jo, also ab dem 20. Mäerz am Kino alleguer, hein. Sawa. Kléngt ëmmer sou einfach, hutt der Ticket? Jo, dono si mir déi wou filmen an dann ass Film un an da sti mer hei am Gank, ne Marc? M, yeah? Yes, M. Naja, mir sinn net drop. Dat ass de Zac Efron. Wat weess de vum Film bis elo, vum Film Sawa? DJ Scarab. Kanns de virstellen, wéi vill Sproochen am Film geschwat ginn? Ech géif soe 6 Stéck. 6, 7 Stéck. Jo, 6, 7 Stéck sécher. Excuse me, uh, do you know DJ Scarab? Yeah, I know DJ Scarab. You know him? Yeah. Where do you know him from? He, what do you mean? Where do I know him from? I'm DJ Scarab. Does anybody who's pretending to be DJ Scarab? Uh, there's only one DJ Scarab, and he's Only from one. Egypt. And That's here, it. here, DJ Scarab, S K A Arab. Sawa, c'est de la balle. Un film sans frontières. Belgique, France, Luxembourg. C'est génial de voir tout ça dans un film. Franchement, bravo Adolphe. T'as fait un super boulot. Euh, on, voilà, il y a du comique, il y a du drame, il y a de l'action. Nickel, voilà. J'espère que le film va vraiment cartonner parce que c'est un film qui vient du cœur et ça se ressent dans le film. Voilà. Oh, wann d'Schäiss ass, sees mer einfach. Oh, de Film ass eriwwer. Also fir mech perséinlech war et e ganz gudde Film, wierklech witzeg. Ech si wierklech erstaunt, esou vill Sprooche geschwat gi sinn am Film. D'Schauspiller hunn dat ganz gutt gemaach. Wat och wichteg ass, ass de Message vum Film. Et soll een d'Leit net no hirem Äussere jugéieren. Dat fannen ech ganz interessant. Dat hunn si do ganz gutt zur Show bruet. An jo, Congratulatioun un d'Ekipp, tiptop. Hoffe mer, dass en zweete rauskënnt. A lo gi mer op d'Afterparty! ganz Brazilian Girls iwwer 50. Also waart. Gëtt et do eng Foto? Jo, ma natierlech. Oh, mäin Handy ass. Ah, nee, mäin Handy ass. Nee, no, ech hu keng Foto. Ech hu keng. Nee, hallo? Kréien ech en neien Handy vun iech oder wéi ass dat elo? Da kommt dofir op. Mir wëssen net, ob d'Police wierklech esou schafft, ne, mat de Meedercher. Soe mer mol net, mee mir mengen. Dat bleift e Geheimnis. Luxembourg, c'est ça aussi. C'est pas que ce qu'on nous montre, c'est aussi ça. C'est aussi des gens qui, euh, qui mettent leur trip dans quelque chose. Mir haten e bëssen Angscht, dass dat vläicht e bëssen ze vill gëtt fir d'Leit. Et si 4 Sproochen dran am Film. Dat heescht, du bass awer laang am gaangen op Ägyptesch, an dann hues de Englesch, dann hues de Franséisch an dann hues de nach Lëtzebuergesch. An dann hues de nach eng Zeen, wou ech Däitsch schwätzen. A Portugisesch dann. A Portugisesch, jo, mee dat ass nëmmen eng Kéier. Ah, jo. Jo, jo, mee dat ass dran. Effektiv, dat ass dran. Dat heescht, wann ee wierklech alles huet, dann hues de 7 Sproochen an engem Film vun 80 Minutten. Chapeau contre chapeau, chapeau contre chapeau, man. Je te laisse pas faire. Du hues e Film vun 80 Minutten mat 6, 7 Sproochen dran. Kanns de virstellen, wéi vill Sproochen am Film geschwat ginn? Ech géif soe 6 Stéck, 6, 7 Stéck. Dat war, dat war e krassen Challenge ze huelen. Sou, mir sinn erauskomm, de Bann ass d'Musek definitiv ze haart. Haut wa mer de Film kucken, top Film, gitt e kucken, op alle Fall, dir wäert laachen. Mir waren elo grad op der Afterparty, vill Leit do, gutt Ambiance. Ech gi lo schlofen, schéinen Owend, bis nächst Kéier.